Moreh town da ayari Thamba Haibasi Araibani mathau taribadi maitei amasung kukiani ki marakta hana thazanam ama purakpa aduni haina Chief Minister Yumnam Khemchand phongdokhrei akampata hangba relief camp da sangjafam loribi Moreh dagi piklibi nupi machama haukiba tang manga da chingnaningai oiba mongda laikidaba adugi matangda Chief Minister na imung manungi awabada saruk yaba chatpada mahakna lanjina duna leiriba singda wafum asi phongdokhibani Chief Minister gi khongsida du da laikhidravi angang adugi imung manungi mioi singa wari sana duna thodok adugi matangda awaba phongdokhi loinana akampata hangba relief camp da changjafam loriba mioi singa su unaduna wari watai sanaki wari sanaba du da lanjinari vasingna hojik Manipur gi oirakliba charangna fibam Moreh town da IRV thamnanaba lanjinari vasingna mayoknariba khudongchadaba sing amadi pikliba IDP nupi machama laikhidabagi matangda tongan ba wafam sing pukhatki loinana state asigi luchingba moina miyam gi ihul khangna thabak tobina basu Chief Minister gi pukning chingshinki amarom da Chief Minister gi khongsat aduga mari leinana akampata hangba relief camp adugi convener N Samanandana phongdorakpada relief camp asida changjafam loriba miyamna masagi maramdamda hanjil hanana takshiladuna Moreh town da IRV gi post ama thambinana ba Chief Minister da takshinki masigi paukhumda Chief Minister Yumnam Khemchand Moreh da IRV post thambadi Araibani hena mathau taribadi mafam aduda khundaminariba maitei amadi kuki furip anigi marakta hena nungsi chanaba purakpa aduni haina mahakna phongdoklamki adumak pumiyam gi apamba sing thabak ton thoknana ba honagani haina Chief Minister na thazaba piramki haina Samanandana phongdoke Asi thuai ba thongdo bisijo kem sida relikem sida natai chadan leibo mong sida thokibani samna lupa lising taragi angangi masa mana thapang ma bani tawrise mana thapadu ni khangje amagi do almaina angangi sana joramde adu phibam sokila ko relikem ne phibam sosilak tebi sokilak podagi toning do thokuma ne thokibani ba mahata tholo gi adi IDP ma masa masa me hanjil lagadi paduba aduna akoi kanna sadha me suma mayam ni tholok isa isa yum tuna hanjilan biyo adu Moreh gi onedi Moreh da tuna hanjinbada oiba yanaba IRB patala namtang pibiraga board asi housing mamang thakta ibo matang jo haire batalem thambi gidre biren sar matang jo haire thambi gidre sar gi matang jo thambi na koi thamgi adu